Ramai tanya, boleh ke upgrade CPU laptop? Jawapannya, tak boleh. Tapi jangan risau, ada cara untuk boost performance laptop korang tanpa upgrade CPU. Jom saya tunjuk. Cara yang pertama, upgrade RAM korang. Kalau laptop korang ada RAM 4GB ataupun 8GB, tambah jadi 16GB kalau boleh. Lagi banyak RAM, lagi lancar multitasking dan gaming korang tu. Cara yang kedua, tukar HDD ke SSD. HDD ni slow macam siput. Kalau laptop masih guna HDD, wajib tukar ke SSD. Boot Windows dan buka game pun jadi sepantas kilat. Betul tak betul? Cara ketiga, bersihkan laptop dan ganti thermal paste. Pernah rasa laptop korang panas gila, mungkin kipas penuh habuk ataupun thermal paste korang dah kering? Bersihkan dan tukar thermal paste untuk elak overheating. Paling senang, hantar je servis. Cara yang keempat, guna cooling pad. Cooling pad boleh bantu kurangkan suhu laptop, jadi performance tak drop bila korang main game berat-berat. Cara yang kelima, optimize software dan game korang tu. Tutup apps yang tak guna, update driver dan setting game ke performance mode supaya FPS lebih stabil. So, tak boleh upgrade CPU laptop tak apa. Tapi ada banyak cara untuk boost performance laptop korang. Korang dah try yang mana? Cuba komen kat bawah.